Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no na. Uas nag hmo ces kuv tus niam tsev thiab kuv ob leeg wb nyuam qhuav tuaj txog ntawm kuv niam tsev nag hmo yom, kuv niam lawv lub tsev nag hmo xwb ces wb kuj xav tias hnub no wb yuav mus pab kuv niam lawv cog nplej no tib si mas ua li hais kuv tus muam tus ntxhais nws kuj tuaj mus pab kuv niam lawv cog nplej tas nag hmo lawm ces nws kuj los tsev ces nws kuj qhia tias kuv niam lawv cog nplej tas nag hmo lawm ces yog tias wb mus no ces kom wb mus pab nrog kuv niam lawv pauj zog xwb yom. Ces hnub no ces wb mus pab nrog kuv niam lawv pauj zog na. Ces hnub no ces kuv niam lawv tshuav peb tug zog ces wb mus pab kuv niam lawv pauj kom tag peb tug zog tso, tag kis ces kuv niam lawv tshuav plaub tug zog yom, tshuav plaub tug zog ces tag kis ces wb mam li ho rov qab mus pab nrog kuv niam lawv pauj kom tas ces peb mam li rov qab los tsev na. Ces nej pom los nej ho nrog nrog peb mus thiab thov pab caum caum thiab pab txhua dag txhua zog thiab na. Phooj ywg, tam sim no ces twb tuaj txog ntawm ntug no hoob ntawm no, ces peb ces yuav mus tau ntxiv thiab. Deb tshaj plaws li. Cov phooj ywg, no ces kuv thiab kuv tus niam tsev thiab kuv ib tug muam uas nws twb mus ua ntej, ces peb kuj tuaj txog ntawm ntug dej noj hoob ntawm no, ces tuaj txog ntawm tus choj noj hoob no. Txog ntawm tus dej noj hoob ntawm no, dej noj hoob no nws kuj tsis loj pes tsawg tab sis nws daj daj na, nws daj daj, nws daj daj ces nws ntws pem no los. Nrog peb mus ua ke os cov phooj ywg. Cov phooj ywg, tam sim no ces peb kuj tuaj txog ntawm tus dej noj poom na, tus dej noj poom thiab ces seb ho yuav hla los yog yuav caij nkoj, caij phuaj. Kuv mom thiab ib ntsis kuv mom. Tam sim no ces kuj pais muab lub phuaj tim los es nquam peb pais tiag. Tsis tau ces nqis mus huab yom. Tab sis nqis rau hauv dej ntsis ntub tag li os yom. Ntuj ua ntev mus ntawd yog hais tias hla ntshe twb dhau. Peb mas los peb los tsis muaj zog nquas li. Cab kawg koj los tim no mas. No twb tsis. Txaus ntshai rau lawv ib ce tshee mos nyoos. Txaus ntshai, lawv ntshai lawm, peb ua teb mas tus loj tshaj no lawv ua dej es kawm si. Hais lawm, thaum ub lawv dej es kawm tib si. Tsis, peb ua yav pem os, qhov ntawd mas dej nqaim txob, lais thiab lawv mas es kawm ua lub dej. Pas nyab koj na. Peb twb hla dhau ntawm tus dej noj poom lawm yom, ces peb twb pib taug kev no mus rau puag nram peb cov teb na. ces kuv yuav rov qab tuaj taug txoj qub kev puag thaum kuv tseem me me ais, muaj li 11 12 xyoo ntawd, kuv kuj taug taug txoj kev no thiab yom. Ces yog no ces kuv twb muaj 20 xyoo lawm, ces kuv kuj rov qab tuaj taug txoj kev no ces txawv deb tiag tiag li los cov phooj ywg. Tus ua ntej tom no ces yog kuv tus muam na, tus lawv qab no ces yog kuv tus niam tsev. Ces ib hnab khoom loj kawg nkaus thiab, kho siab tshaj plaws. Tuaj taug txoj kev no ces txav ntso vim yav tag los thaum yus taug txoj kev uas yus nrog nrog lawv mus tso tso nplej thiab thaum yus tseem nyob nrog yus niam nyob ces yus taug taug txoj kev no thiab na. Pom no tsaus tsaus thiab cov phooj ywg, nco yav tag los kawg nkaus li thiab. Cas lam ua tsis tau li thaum yus tseem yau, yus nim taug txoj kev no mas yus kuj tsis nco qab txhawj dab tsi, nco qab nco leej twg thiab. Tam no yus muaj poj niam tas yus rov qab taug txoj qub kev no mas yus nco thaum yus tseem me yus taug txoj kev no tshaj plaws li. Nrog peb mus ua ke os cov phooj ywg thiab nrog kuv cov niam cov txiv. Thaum kuv taug txoj kev no ces twb yog 2016, 17, 18 ntawd. Txog tag ntawm no ces nco yav tag los thaum yus tseem taug taug xov, thaum yus tseem me thiab yus tseem yau, yus taug txoj niag kev no, no yus rov qab tuaj pom txoj niag qub kev no mas kho siab kawg nkaus. Kuv niam lawv txoj kev mus liaj mus teb es phem tag npaum li no, niaj hnub yuav thauj nplej yuav ua li cas li os cov phooj ywg. Kev phem los phem, muaj pob zeb los muaj pob zeb ntau sim neej thiab. Thiab tej ntuj kev ces kuj zoo, tej ntuj kev ces kuj phem thiab na. Txawm tias kuv hais lus tsis zoo thiab hais lus tom ntej tom qab txhob zam lub txim rau kuv thiab na cov phooj ywg. Kho siab tshaj plaws li os cov phooj ywg na. Tam sim no ces kuv rov qab tuaj pom lub pas hawv twm uas puag thaum ub kuv niam thiab kuv txiv peb thiab nrog kuv cov nkauj cov muam peb ua teb ntawm no es peb tuaj txhov qav thiab tuaj kab ntses ntawm no na. Tab sis thaum ntawd tus dej nws, lub pas dej no mas nws tseem ntshiab na, tab sis yog no muaj muaj twm da da pas hawm no, dej thiaj nro li no na. Puag thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj txhov ntses ntawm no, kuv txiv wb ob leeg tuaj txhov ntawm lub pas hawm ntawm no, mas lub pas no tseem ntshiab kawg nkaus, tab sis tuaj txog ces nws kuj txawv tag lawm thiab tsis zoo li qub lawm yom. Thaum kuv txiv wb ob leeg tuaj txhov ntses ntawm no ces tej nplooj qos dej no nws kuj tseem tau loj siab npaum li cas thiab na. Yog no tuaj ntsis ces tuaj pom ces nplooj qos dej loj tiag tiag li os cov phooj ywg. Ces peb pais teb ces nej pom nyob ho caum caum nrog peb mus ua ke thiab. Tuaj pom yus tej qub chaw mas nco yav tag los thaum ntawd kawg nkaus li thiab cov phooj ywg. Cov phooj ywg, kuv lub kab no ces yog kuv yij thiab nrog cov co thiab nrog kuv niam nrog kuv txiv lawv yom. Lawv tuaj xov lub kab no ces tuaj xov thaiv nyuj thaiv twm, kom nyuj twm txhob mus hauv lawv cov teb na. Ces yog tsis xov no ces cov nyuj twm ho pais hauv lawv cov teb ces cov muab nplej ua dog ua dig tas ces tsis laib mov noj thiab ces lawv thiaj xov lub kab yom. Ces lawv xov lub kab txawv tshaj plaws li, xov lub kab pw, lawv xov lub kab ntuj no thiab. Cov Phooj ywg na, tam sim no ces kuv thiab kuv tus niam tsev thiab nrog kuv tus muam peb kuj tuaj txog ntawm kuv niam lawv cov teb ntawm no lawm yom. Kuv niam lawv lub tsev teb ces yog lub ntawm no na. Ha? Ab lauj los, ab lauj, pais pem ab lauj tsav tes. Meb lawv pais pauj zog pem. Saib pliag koj rau mas muaj. Tuaj txog ntawm meb lawv cov teb no, meb lawv twb cog nplej tag lawm thiab. Hnub no ces kuv meb lawv mus pauj zog puag pem, puag pem peb lub teb puag pem lawm. Cov phooj ywg, twb tuaj txog ntawm kuv yij lawv cov teb thiab nrog cov teb, kuv kuj tsis paub thiab xyov yog leej twg cov li. Ces no ces tuaj pauj lawv zog yom, tuaj pauj uas kuv niam lawv cov zog peb tug zog. Ces muaj hais ces peb kuj nyuam qhuav tuaj txog peb kuj nkaug ib nyuag pliag no thiab. Txawm tias nej ho tsis pom kuv nkaug thiab no los ho xav xav li cas thiab. No yog kuv niam. Qhov koj tawm dhau. Cov phooj ywg, los nrog peb nkaug nplej. Hnub no xav ntuj tsis tshua kub tib si, av tawv tawv li os. Yog mus keem. Nrog peb nkaug nplej hnub no, ntuj tsis tshua kub pes tsawg thiab, tab sis av tawv tshaj plaws li. Kuv tus niam tsev. Cov phooj ywg na, tam sim no ces twb tav su ces peb yuav los noj su na. Los so ib pliag ces noj su tag ces rov qab so ib pliag ces peb mam li rov qab mus tsa nplej dua cov phooj ywg. Lub sij hawm thaum tav su no ces tshav ntuj kub kawg nkaus li. Tsa nplej ces xa yus tshuav siab xwb ntag na cov phooj ywg. Ua tsis tau teb li os cov phooj ywg, khwv noj khwv haus ces kuj tsis yooj yim pes tsawg li thiab na. Tiv tshav tiv nag los yeej yuav tau ua li cov phooj ywg thiab nrog kuv cov niam cov txiv. Sab tshaj plaws li no hnub no tuaj mus pab nrog kuv niam lawv pauj zog ces tshuav tag kis ib hnub ces tag ces peb mam li mus tsev os cov phooj ywg. Los nrog peb noj su ua ke kom lom lom zem kawg nkaus li. Cov phooj ywg, tam sim no ces lawv twb rau lawv su li no tas ces peb yuav los noj su ua ke. Es los nrog peb noj su ua ke os cov phooj ywg thiab nrog kuv cov niam cov txiv los nrog peb noj su ua ke. Hnub no lawv tua ib tug qaib saw nrog zaub na, thiab ib co taub, kuj muaj cov kua taub no thiab. Ces los nrog peb noj ua ke, nrog peb noj nqaij. Ua teb ncig kab mos na niam los. Ua pem peb li los ua ib txhis los mas peb nkag mos no. Noj mov. Mov nplaum. Mas kuv mas no. Cov mov hais puas qab. Qhov wb tuaj txog tod. Nej pab los noj su no rau sab tom no. Pab noj su tom no. Cov phooj ywg na, peb kuj soj noj su tag thiab ces peb kuj rov qab tuaj tso nplej dua thiab na. Tam sim no ces xyov ntuj kub kawg nkaus li thiab os. Sab tshaj plaws li. Peb kuj tsawg tsawg leej xwb yom, peb kuj tsawg tsawg xwb. Tso ib hnub nplej no ces xyov coj puas tag li daim teb no thiab, daim teb no kuj ntau kawg nkaus li thiab cov phooj ywg. Rau peb tso thiab cov phooj ywg.